Teadlik tähelepanu juhtimine ei ole lihtsalt suvaline sõnakõlks või mingisugune trendikas tegevus. Teadlik tähelepanu juhtimine on miski, millest ma olen väga palju rääkinud ja see sõnum siin võib kõnetada sind eriti palju siis, kui sa oled human design sakraalse tüübi esindaja ehk siis generaator või manifesteeriv generaator. Teadlik tähelepanu juhtimine on sinu jaoks A ja O. Kui sa vähegi tahad elus midagi luua ja seda loomingut ka nautida, ehk siis teha seda niimoodi, et see täidab sinu akusid ja et sa mitte lihtsalt ei tee palju, vaid lood kvaliteeti, siis on sul ülimalt oluline õppida oma tähelepanu teadlikult juhtima. See ei tähenda ainult seda, et kuhu läheb su aeg ja energia. Pigem see tähendab seda, et nii kui sa muutud väga orienteerituks ajale, sa võid olla kindel, et sa ei ole kohal selles, mida sa teed. See on kusjuures üks parimaid märke sellest, et meie sakraalsete tüüpide esindajatena oleme kohalolust välja kukkunud. Ja seda räägib sulle praegu üks täitsa tavaline generaator, kes täna hommikul suutis ennast korralikult frustratsiooni ajada pelgalt seeläbi, et ma olin oma mõtetega järgmistes tegevustes. Ehk siis ma ei olnud kohal selles, mis päriselt vajas minu tähelepanu siin ja praegu. Iga kord, kui see juhtub, ja kui ma õigel ajal endal sabast kinni ei saa, siis see viib välja üldjoontes selleni, et mul on laud täis erinevaid tegevusi ja mul on endal selline frustratsioon, millal ma ei tea enam millega tegeleda, mul on selline tunne, et ma ei jõua asju tehtud ja mitte midagi ei saagi tehtud. Ehk siis ma jooksen energiast täiesti tühjaks ja suure tõenäosusega nendel hetkedel, kui juba läheb lappama, siis läheb täiega lappama, sellepärast et siis on juba raske eristada neid olulisi mingid sõnumeid ja piikse ja kõnesid kõigest ebaolulisest. Et ühest küljest hea lihtne on rääkida sellest, et vaata, et sa kuhugi sotsiaalmeedia musta auku ära ei kao. Muide, ära tee seda, sest et suure tõenäosusega nii kui miski haagib su tähelepanu, võid sa olla kadunud tundideks. Ja see, mis tegelikult loob väärtust, mis tegelikult kasvab, arendab, täidab ja toidab sind, jääb tegemata. Naljakas on rääkida ajast, et ühest küljest meil kõigil on seda sama palju, ometigi mõned meist jõuavad sellega nii palju rohkem tehtud, nii palju rohkem luua. Et küsimus ei ole täna niivõrd selles või vähemalt praegu, see sõnum, mida ma tahan sulle ennast edastada, ei seisne aja targas kasutuses, vaid seisneb energia oma tähelepanu targas kasutuses. Nüüd, küsimus ei ole niivõrd selles, kui palju sa teed või kui palju sa tehtud saad, vaid kas sa oled kohal nendes tegevustes ja kas sa lood kvaliteeti. Ja kvaliteeti on sul võimalik luua ainult siis, kui sinu pärdik on ka kohal selles, mida sa teed. See tähendab seda, et sa ei tegele ühe asjaga samal ajal mõeldes juba järgmisele. Nii kui sa teed midagi, samal ajal mõeldes sellele, mis on tulemas võib-olla tunni või 2 tunni pärast või homme, siis sa võid olla täiesti kindel, et praeguses hetkes sa raiskad hetke potentsiaali, sa raiskad oma aega ja sa raiskad oma energiat. Isegi kui sa saab midagi tehtud, suure tõenäosusega see kas ei lae sinu akusid, mis tähendab omakorda sakraalse tüübi jaoks energialeket, või siis sa teed seda kehva kvaliteediga ja see tuleb hiljem uuesti ümber teha. Mis omakorda tähendab jälle aja ja energia raiskamist. Teadlik tähelepanu juhtimine on täna keerulisem kui kunagi varem, sellepärast et müra meie ümber on rohkem kui kunagi varem ja me kipume oma päevi täis toppima ka väga erinevate tegevustega rohkem kui kunagi varem. Et võimalik, et alati ei saa jälgida seda soovitust, et üks asi korraga ja ära oma päevi täis topi. Kui sul on parasjagu palju kandikul, siis üks asi korraga. Ja kui sa töötad neid asju üks asi korraga läbi, siis erista seda, mis on kiireloomuline sellest, mis võib küll karjuda, aga tegelikult ei vaja hetkes su tähelepanu. Ja kui sa tegeled millegiga, vahet ei ole, kui palju need teised asjad seal piiksuvad või vasardavad, ole kohal selles, mida sa teed. Nii kui sa ühe asjaga lõpetad, võta ette järgmine. Manifesteeriva generaatorina sul on palju lihtsam seda tähelepanu kiiresti ümber lülitada, aga kui sa ikkagi teed midagi, näiteks vastab meilidele, mõeldes samal ajal sellest, kuidas kas pesumasin lõpetab õigel ajal või kas sa ikkagi panid nõudekesse ära, siis sa võid olla kindel,
et sa tegelikult ei loo kvaliteeti sellele kirjale vastates. Asi ei ole selles, kui palju me tehtud saame. Asi on selles, et kas see tegevus laeb meid ja kas me loome kvaliteeti või mitte. Maailmas, kus kiiremini ja rohkem on praegu aktuaalsem kui kunagi varem, on paradoksaalselt tähelepanu häired muutumas ka normaalsuseks. Ära muuda tähelepanu häiret, frustratsiooni ja lihtsalt vajadust teha palju, ükskõik mis hinnaga, enda normaalsuseks.